গণমুক্তি পরিষদ, ইউএএফ, ডিইসি র তরফ থেকে আদিবাসী অধিকারের রাষ্ট্রীয় মঞ্চ, অল ইন্ডিয়া 14তম কেন্দ্রীয় সম্মেলন তামিলনাড়ুনি Namakkalo wngnai, oboni bagwi chwng tini o jaga 29 jon delegate, chini total 34 jon delegate, 29 jon delegate chwng tabuk Namakkalni uddesho thangwi tongo. Taklai chini je sommelonni mul awas wngkha je bon songrokkhon ain, je forest right ni bisingtwi borok je bonni odhikar mamani, ei odhikarno seknaini bagwi je abo kendro sorkar je ain tongmani, o ainno rod sanani ebong ECC khaiwi borokni je gonotantrik odhikar, bishesh khaiwi Tiprasarokni, upojatirokni ba onnanno dhormiyo songkhalughu borokni je odhikarni upore je akromon, ei akromonno protihoto khainani bagwi chini taklaini sommelono khorang tisajaknai. Aboni loge jol, jomi, jongolni je odhikar, ei odhikarno seknaini bagwi je somosto rajnitik sorojontro cholimani, bono jekono mullo kasunani nangnai. Ar orthoniti dabi dawa to tongnaino, borokni bishesh khai sorkar, Narendra Modi sorkar phaimani pore borokni bishesh khai upojati ongsoni borok, dolit ongsoni borok, bwrwi, borokni upore je somosto borokni odhikarni upore je akromon, bono orthoniti upore akromon, samajik upore je akromon, ei akromon protihoto khainani bagwino chini sommelono khorang tisajaknai. Kajei chwng tabuk Namakkalni uddeshe chwng tabuk gyan khanai. Kajei chwng sommelonni protinidhi torof theke Tripurani kha gwnang chobani hambai, chobani takhuk bukhuk songno chwng koina naio. Chini je khorang tisamani, o khorangni loge bebakno wngnani bagwi awas tisanani bagwi.